ini. Dan kisah ini adalah satu kisah yang tak dapat dilupakan. Kiriman daripada Atira berkongsi pengalaman tentang sebuah rumah yang dikenali sebagai Matilda House. Apa kabar Casey dan juga semua peminat rancangan MJ12? Nama saya Atira. Perkara ini berlaku beberapa tahun yang lalu. Saya dengan suami telah pun kunjungi sebuah rumah yang cukup terkenal di Singapura. Rumah ini adalah rumah yang terdampar, rumah yang tidak lagi digunakan. Dan mungkin ada sebab-sebab tertentu kenapa rumah itu masih lagi disimpan dan tidak dibangunkan. Casey, saya dengan suami tiga itu keluar makan malam. Setelah makan malam, kami nak pulang ke rumah. Dan kebetulan rumah saya disengkang. Dan tergerak hati suami tanya pada saya, nak cari tak rumah Matilda? Jadi saya pun okeylah, memandangkan rumah yang dimaksudkan itu juga dekat kawasan sengkang. Jadi saya pun mengiyakan saranan suami. Jadi suami dengan saya, suami memandu, saya duduk di sebelahnya mencari rumah tersebut. Memang susah Kisi, pusing-pusing beberapa kali. Kata orang berdekatan dengan kawasan ... ini, tetapi tidak boleh kami lihat. Akhirnya bila suami keluar dari kenderaan, tengok dan pandang betul-betul, barulah nampak rumah itu terselindung di sebalik lalang-lalang yang panjang. Jadi, para pendengar ya, kata Atira, saya dengan suami pun pergi ke rumah tersebut. Kami pusing 2 kali mencari tempat yang sesuai untuk letakkan kenderaan suami. Tapi oleh kerana tak ada tempat yang sesuai, kami hanya letakkan di tepi jalan sajalah. Meletakkan kenderaan di tepi jalan dan kemudian keluar dari kenderaan menuju ke arah rumah yang dimaksudkan Matilda House. Jadi para pendengar Ria 897 FM, kata Atira, ketika saya dengan suami berjalan, Casey, kalau nak pergi tempat macam tu memang takut Casey. Jadi saya pun memegang tangan suami, peluk tangan suami dengan erat dalam keadaan ketakutan. Kami pun, katanya di sini, dengan perlahan-lahan, semakin lama semakin dekat dan hampir rumah kosong. Dari jauh macam rumah kampung. Betul Casey, rumah kampung. Ada bahagian belakang dapur, ada juga kolong rumah dan sebagainya. Jadi bila nak menghampiri rumah tersebut, kami dapati rumah itu ditutup dengan pagar besi dan juga ada kamera. Suami tanya, nak naik tak? Sebab di luarnya rumah tersebut pagar besi itu ada bukit. Kena panjat sedikit bukit, barulah sampai dapat lihat rumah yang dimaksudkan. Jadi kata Atira, bila suami dengan saya berjalan, kami terus pergi ke hadapan rumah. Bila sampai di hadapan rumah yang dimaksudkan, para pendengar Ria 897 FM, kata Atira, bila sampai di hadapan rumah. Jadi dari kiriman email ini saya dapat fahamkan, sebab saya dah baca kiriman ini 2 kali dan cuba bayangkan sebenarnya apa yang berlaku. Jadi mungkin mereka berada di tepi rumah. Mereka jalan terus, mungkin nak belok ke kanan. Belok ke kanan merupakan hadapan rumah. Bila belok ke kanan, di hadapan rumah sebelah hujung ada tangga. Saya pernah ke sana dan pernah sendiri melihat tangga yang disebutkan. Casey, saya dengan suami terlihat ada seorang gadis sedang duduk di anak tangga rumah Matilda di kawasan sengkang. Bila nampak, suami terus tahan saya. Yang jangan pergi yang, kita patah balik. Kenapa? Suami naikkan keningnya suruh tengok sana. Bila saya pandang, saya tak nampak apa-apa. Saya tanya, ada apa abang? Suami dah tahu dah, yang saya tak boleh lihat, tetapi suami ternampak sesuatu. Jadi kata Atira, saya dengan suami pun pusing ke belakang dan kemudian berlalu pergi meninggalkan kawasan itu. Casey, kebetulan bila kami setengah jalan dekat padang yang kosong, Casey nak tahu apa berlaku? Saya dengan suami dengar anjing menggonggong dan anjing melalak tak henti-henti. Jadi kata Atira, bila mendengar anjing menggonggong tak henti-henti, saya dengan suami semakin laju menghampiri kereta, kemudian berlalu pergi meninggalkan kawasan itu dan terus pulang ke rumah. Itulah pengalaman saya, Casey. Benar-benar ternampak ada seorang wanita duduk di anak tangga rumah Matilda, sedangkan rumah itu dipagar dan tidak ada orang-orang biasa boleh masuk, mungkin kecuali pegawai-pegawai URA yang boleh masuk ke kawasan itu. Terima kasih dan juga selamat tengah malam. Saudara,
Kisah-kisah yang